Hitabang phat pha eipeu, i Pau Pathen thangvah in um hen lang. Tuni lha phatna kathusei ding chu ahile, taona, an ngol taona athupi dan le taona hin thil jouse abol thei dan sei thei dinga tuni lha a namasang uva kadin thei jeh in Pathen thangvahna kapen ahi. Pathen thu a ilut masang uvin, Pathen henga taona hin mang nge. Pakai Pathen, nalungsetna nangman neimusah uva ahi Pa. Tuni lha phatna jong nangma koma Pakai, nangma thua kihoulim thei dia kamasanga mipi ho ahung thei jal uvin nangma kathangvah uvin ahi. Loupina pachatna nangma hung changin. Pakai, an ngol a taona hi Pakai nangman nasatah a nangaisang hijeh in, lungset tah in tuni lha a Pakai, nathu ngaiya hung jouse nangman phattheiboh in lang. Pakai, nalhachapu hi imacha kahipon, kahina jong imacha umpoi, seithem lou kahi. Lungset tah in nangman neimangchan lang. Pakai, kanam sung kiledohna ding le, o tuni lha nangma thu ngaiya hung jousen Pakai, phatchomna nei thei in nangman, na Lhagao Thenga thilbol theina nasatah in nangman Pakai, neiumpi ding kataovin ahi. Loupina pachatna nangma hung changin. Pakai, nangma Lhagao Theng thilbol theina, nangman kalah uva hung lha din. Athisan manlu tah a eilhatdoh Pakai Jesu minin kathumin ahi. Amasapen in tuni lha a kasimdoh nom chu ahile, Genesis bung 32, chang 26na chu kasimdoh nomin. Hichun amapan, nilhah loiyin kho hung vah lha pai ding ahitai, atile Jacob in la, phatthei neiboh louseh a kalha lou ding nahi, ati. Abana sim kit u hitin, Matthew bung 17, chang 21. Ahin hitabang hi an ngol a taona beiyin ahung umdoh jipoi, ati. Tuni lha Pathen thu iseina diuva hin, athupi penpen a kadeisah hi ipi ham tia ahile an ngol taona. Genesis bung 32, chang 24na chu ivet ahile, Jacob chu achangseh in adalha tauve. Hichea chun mihem khat hin amapa chu khovah lhah geiyin akibotpin. Mihempa chun amapa athat lel ding amu phatnin akhelhom ahepeh ahile, akibotpi kit phatnin Jacob khelgu akipaldoh tai. Hichun amapan, nilhah loiyin kho hung vah lha pai ding ahitai, atile Jacob la, phatthei neiboh louseh a kalha lou ding nahi, ati. Hiche muna hi ivet ahile sopite ho, ven, hichea hin Peniel muna Jacob in bontol akhona ahin, Jacob in akibotpi hi mihempa kiti uva hin noilang hi ivet ahile, akibotpipa chu Pathen ana hin ahi. Hiche Pathen chun ana kibotpin, o, namin ipi ham, ati ahile, Jacob ahi, atin ahi. Jacob hi aupa min ana kilep a, phattheina ana kithum a, He Pa, nachapa atahpenpa Esau kahi, phatthei neiboh tan, kasa hin kap hi neinehpeh in, ana ti ahi. Hiche jeh a hi Pathen in Jacob min ahei ahipon. Jacob min ahei ahipoi. Iti dana min doh ham tia ahile, aupa min a Esau min ana kilep jeh a chu, hiche a hi question ana bol ahi, Jacob kiti ipi seina ham tia le, mi alep a bolpa, mi lepche tina ahi. Aupa min a kilep ahi. Hiche a hin Pathen in, tukel namin Jacob kiti talou ding ahi, Israel joh nakiti ding ahitai, atipeh in ahi. Jacob chu mi lepchepa, mi ajouva bolpa, mi lepche hitalou ding. Namin chu Israel, Pathen toh kibonpa nahi ding tai, tin aseipeh tan ahi. Pathen loupina chang hen. Jacob hi ven igel ahile sopite ho, hilai muna phatthei achanna hi ipi jeh ham tile Pathen akolchah jeh ahi. Pathen kolchah akhia um a, Pathen lhakang le hila um a, abot jing phat a chu, ven kho hung vah lhah ding chu Pathen anompoi, mihempa anompoi, mihempa chu koi ham tile Pathen ahi. Anop lou jeh chun hiche muna chun vang aboh jingin ahi. Tunia jong Pathen nakolchah le vang naboh ding ahi, sopite ho. Tunin nu hen lang, pa hen lang, nungah hen lang, gol hen lang, Pathen nakolchah chan a phatthei nachan ding ahi. Pathen loupina chang hen. Tulai igamsung u jong hi Pathen botna aum tapon, an ngol a taona um talou jeh in igamsung u agoh in revival aum thei tapon, helthahna um thei tapon ahi. Ipi jeh ham tile igamsung uvin taona lhasam in, lhagao mitlhi iseng tapouvin, hiche jeh hin tunia iseidoh nom penpen sopite ho, igel diuva pha kagel chu ahile, taona mena Pathen koma an ngol a kiphina, Pakai phatthei neiboh tan, Pakai kalhasam tauve, kagamsung u hi hung salvah tan tia itao ding hi Pathen adeisah pen ahi. Engol taona hi kavet na ahile, Jonah bung 3 chang 4 na chu ivet na ahile, hitin aseiyin. Jonah hi khopi sunga lut in nikhat lhingset ajot pen tai. Hiche hin Jonah hin asamin, ni 40 jou tengle hiche Nineveh khopi hi kilekhop ding ahi, ati. Hiche chun Nineveh khopi miten Pathen atahsan tauvin, an ngol ding asom uvin, khaodip pon jeng akisil uvin, mihem alen pen a pat aneo pen geiyin hitobang hin achonsoh hel tauve. Hiche thudol hi akithangin ahile Nineveh khopi lengpa henga ahung lhungin, hijeh chun lengpan jong aleltouna konin akipetdoh paiyin, alelpon loupi pon chol chu aholhan, khaodip pon akisilin, vutbol lah a atouvin lunghem tah in an angol e. Hiche hin aman Nineveh lengpa chun Pathen thu a chu atahsan tan. Ahile mihem jouse jong gancha jong khaodip pon kisilin um soh kei uhen lang, Pathen henga hatao taovin tao soh kei uhen. Miho abonchauvin thilse abolnau dalha uhen lang, akhut uva pumhat thil abol u chu lehlha soh kei uhen tin asamphong tan ahi. Hiche phat chun mihem jouse Nineveh khopia mihem, mi asang sanga um ho chun, aneo alen gei, abonchauva an angol uva Pathen akou uva kineosah tah a chonset adalhah phat u chun, ajo jona lang chang 10na lang ivet na ahile, Jonah bung 3 chang 10na langa chun Pathen in alung ahei tai akitin ahi. Pathen loupina chang hen. Hijeh a chu tunia igamsung u aphatna ding le, igamsung u Pathen in avilna ding le, igamsung u Pathen in nasatah a natohna ding ahin, sopite ho, igamsung uvin an ngol a taona a, Pathen ivet uva, Pathen mai ihol uva, mihem hon chonset adalhah uva, chonset adalhah a an ngol a Pathen koma natao le Pathen in nataona nasanpeh ding ti chu imu soh kei uvin ahi. Abana chu iseidoh nom u chu ipi ham tia le, mitlhi lunga taona hi Pathen in asang e ti Psalm number 126, chang 5 a pat a chang 6 chan ivet uva ahile, mitlhi pumpuma muchetu ten kipah thanom in aga kilo uhen. Akap pumpuma muchetu ding pu a vaikon a chu achangpal kipoh in kipah thanom in lam hin jon hen. Mitlhi puma natao teng le Pathen nadonbut ding ahi sopi. Tunin nalunggentheina, na insunga boina umna, finance a nalhahsamna, sum le pai henla ipi jongle na insunga boina jouse hi, mitlhi lunga Pathen nabotna, mitlhi lunga Pathen koma nataova an nangol phat le Pathen in, mitlhi pumpa muchetu ten kipah thanom in aga kilo uhen ati bangin, Pathen in namitlhi lon chu nasah ding ahi. Tunin mitlhi lunga natao kha hitam, na insung damna dia mitlhi lunga natao kha tam ti hi, tuni lhah phat in sopite ho, Pathen thu hung ngai jouse chunga, nabonchau chunga, hiche hi tepna, chona kanei nom in ahi. Anina chun ipi sei diu ham tia ahile mitlhi hi Pathen akhol e. Psalm number 56 chang 8 na ivet le, ipi asei em tile, Pakai nangin keima suhchal, tochal namelchih jingin, kalhilung jouse hi nahaicha sunga kikhumin, hichengse hi abonchan lekhabu a kijihlut cheh hilou ham. Hiche ivet na hile sopite ho, Psalm number 56 chang 8 na hin, mitlhi hi Pathen akhol e, ahai sunga akhol e, haicha iti phat le tulaiya mihon bottle atiuvin. Hiche sunga chu Pathen in namitlhi, Pathen in namoh kakan ho akhol pon, Pakai ngaicha a, Pathen kithopi din ngaicha a, Pakai koma nakah a, Pathen ngaicha a nataona ho, nakahna ho, nagentheina ho mitlhi chu Pathen akhol jinge ti nageldoh ding ahi. Igamsung uva iti dana mitlhi senlou hitam, houna tong ho henlang, ale milham hijongle missionary, ale lhagao mang ding ngaina lou phat u hin koiman lhi aseng tapon. Tuni lha, tuni phat hin sopite ho, tuni lha hin lhagao mitlhi seng din Pakai min kantem uvin ahi. Lhagao mitlhi agogam tai, hiche jeh a hi gamsung uva helthahna um talou ahi. Athumna ivet na hile Pathen in, Pathen kengbula kap in, Pathen kengbula kap kiti Pathen in nasatah a na atoh nom a, Pathen in mihem ho adonbut nom ahi. Pathen masanga nakah ahile Luke bung 18 chang 3 na chu ivet na hile, meithainu khat aumin, meithainu chu imacha nei joulou, sum gu jong pe joulou, hiche a hin khopi khat in thutenpa jong aumin ahi. Hiche thutenpa chun Pathen ajalou ahi. Pathen ajalou joh ahin, mihem jong jalou, Pathen jong jalou ahi. Koimacha thu lalou pa koma chun hiche meithainu hi ahung tan. Hitin aseitan ahi, kakidoupi Kipa chunga lungset tah in phu neilahpeh in atitan ahi. Ahivang chun hichepa hi mi louchel tah ahivangin meithainu ahung hung jenga, asuhgenthei chu amu phat chun, hichenu hi phu kalahpeh louva ahile hung jing kei te, eihung sugim jing kei ding ahi. Hijeh chun aphu hi lahpeh mei tange atitan ahi. Hiche chun ivet na ahile sopite ho, meithainu thil thumna chu athum teitei jeh chun Pathen in hiche thutenpa hin nasatah in ama phu hi alahpeh tan, ataona asangin ahi. Anoi lang chu ivet na ahile, Pakai in amilhen asun le ajana kapkap ho phu chu Pathen in alahpeh ding ahi atin ahi. Hijeh chun Pathen nakou kouva, umthim louva Pathen nakouva ahile Pathen nasatah a natoh a nataona asan ding ahi. Tunin sopite ho, en ngol a tao kiti hi, taona mol hen lang, hoilai na mun na, naumna mun hijongle, taona a Pathen nabot jing ding ahi. Pathen koma nakiphin ding ahi. Hichea kaseidoh nom chu ipi ham tile, sapten persistent prayer atiu hi, thum teitei ding, namu tokah sea thil khat chu nathum ding ahi. Lungneo hih in, na Pathen chu lentah ahi, van le leiset sempa ahi. Ven, navaicha, insung vaicha tahtah tamtah i um maithei u ahi. Insung vaicha tahtah tamtah i umna mun uva chun ipi bol diu ham tile, Pakai, ka insung kakiledoh thei tapouve, neihu tauvin tia natao a le Pathen phatthei naboh ding. Sopite ho, vangsetna kisah kom um intin, vangsetna kisah kom jongle Pathen ha kouvin kouvin lang, Pakai phatthei neiboh lousea, katuhchah ding ahi tia Pathen koma natao a, nakiphin a nakap tengle Pathen na-o najahpeh ding ahi. Pathen loupina chang hen. Tulai family, insung boina atamjo hi Pathen koulou jeh ahi. Pathen don talou, Pathen hol talou, Pathen a jong kingai talou, Bible a sim talou, igamsung uva tam jeh ahi. Tuni chan geiya igenthei nau, igamsung uva boina umna ho, ichateu ithu a nung talou, ale anu le apan Pathen he, ahivang achaten Pathen don talou, ipi jeh ham tile, insunga hin sum le pai lele in mihem hi asemdoh jou poi. Insunga nute pate ho igel phat diuva phat chu tuni lha phat hin, ven, na insunga lhilunga nakap, natao kha hitam? Lhilunga Pathen nakou kha hitam? Lhilunga Pathen nakou lou laiya le tuni lha a, Pakai nakou pen tange. Keima le kajipa, ale kajinu toh keiman nangma tuni lha phat in Pakai, nangma mitlhi lungin nakou pen tange tia decision, thulhuhna nasem din Pakai min kahin temin ahi. Ale abana ivet kit a le Bible a ivet kit a le sopite ho, kicholdo louva Pathen kou jing ding ahi. Hia hin Bible imu uvin, Vo Jerusalem, keiman napel chungnunga khonga tampi kakoijin, amaho chu nilhum lhum jan khovah vah a umthim lihil ding ahiuve. Nangho Pakai geldoh jing jing ho kicholdo hih hel uvin, Pakai chu umthim thei in lha hih hel uvin. Aman Jerusalem atundoh a vahchoi theiya umsah kahsen, Isaiah bung 62 lang chu ivet a le hiche chu akimun. Ven, Pathen he ho hi umthim lou dia Pathen iti lou ahi. Tunia umthim lou hela Pathen nangho Pakai geldoh jing jing ho kicholdo hih hel uvin. Kichol louva phattheina chan tah kahsea Pathen nakou uva ahile, Pathen in nahoupi ding ahi. Hallelujah. Pakai chu umthim thei in lha hih hel uvin. Aman Jerusalem atundoh a vahchoi theiya umsah kahsen. Hiche ipi asei nam tile, ven, nathil thum chu namu tah kahsen, kicholdo hih in. Pakai chu umthim thei in lha hih hel uvin. Pathen chu suboi jing uvin. Taona in suboi jing in ti ahi. Tunin sopite ho, la in sa jiuvin, taona che touvin, phattheina hung suh in ti in sa jiuvin. Hiche ivet a ahile, verse 2 langa chun taona hin thil jouse akikhelsah thei e. Taona ogin athip tengle phattheina jong tang ding ati bangin tunin, ven, taona hi che touva phattheina hi hung suh ahi. Tunin nataona hi agin lou phat le phattheina hi tang e. Hijeh chun insung jouse, o tuni lha mipi hung jousen igel diuva pha chu, nataova Pathen nahetna, o Pathen ha kouva nakouva, Pakai, kataona neisanpeh in, kataona neisanpeh teitei in tia, kou kou jinga kicholdo lihil a, nilhum lhum jan khovah vah kou ho jong Pathen in adonbut ding ahi sopite ho. South Korea kaum laijin, South Korea te hi en ngol taona lampanga vetton thei pen gam ahitauve sopite ho. Seoul, South Korea, 2009 kum chun Presbyterian Church of the Lord kiti houin a chun keima jong member khat in kaumin, member ho chu Pathen niseh le mi asang asangin houin akai uvin. Hichea senior pastor pa chu Reverend Doctor Park Van Ho kitipa chu senior pastor ahin. Hichepan aseina chun, South Korea ten Pathen mai hol a dilsuah in ngol a katao phet uvin, kakhangtou uvin, kamel u ahoijin, mi vaicha umlou ti thei ahitan ahi. Tunin sopite ho, amaho gam hi ivet a hile kum 40 sungin developed country ahung hithei tan ahi. Ipi jeh ham tile chu hi en ngol a taova, Pathen abel uva, Pathen koma akipumpeh jeng jeh uva Pathen phatthei boh ahi. Tunin abana kaseidoh nom chu ipi ham tile, vannoi leiset a houbung member tamna penpen Yoido Full Gospel Church kiti hi, Senior Pastor Reverend David Yonggi Cho kitipa hi, nikhat sung hin sopite ho, pung khat sung sung Pathen koma taona nei jin ahi. Bible asim jin, tutu hin member lakh get apha in, ijat a kipen ham ti ahile, Pathen koma David Yonggi Cho hi member nga le chapang thum ham khat toh ana taova, O Pathen, neikhantou sah uvin, lhagao mang neipen, en ngol a tao jing lai uvin Pathen in member nga le leiya pet chun mi 800,000 aphahsah tan ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in umhen. Tunin sopite ho, Yoido Full Gospel Church, Prayer Mountain kiti mun a hin keima tah jong jan khovah kei in kaga taovin ahi. Kataona chun Pathen in, O mihem ho, taona ngaidan chu kei jong katahsan in, katao laitah chu Pathen in keima jong phatthei eiboh in, Pakai phatthei neiboh in, Pakai phatthei neiboh tan, nalenggam a din neimangcha tan, kagamsung uva kakile phat lhagao mang tamtah neimetsah in kati bangin, hiche Yoido Full Gospel Church Prayer Mountain a chun jan khovah kei a kataona chu Pathen in eisanpeh sopite ho. Ale taona cabin a kona kahung potdoh in, kahung potdoh chun mihem ho taona, South Korea te taona chu kangai jin ahile, miho hi apen tho jeng uvin, aka tho jeng uvin. O Pathen, phatthei neiboh in tin, Pathen akouvin, Pathen koma dilsu uvin, Pathen masanga kisep lhauvin, en ngol in ataovin ahile, Pathen in nasatah in agamsunga akiledoh sah in ahi sopite ho. 2010 kum chun, ipi thu um ham tile, 2010 South Korea National Prayer Days a chun, chuni chun, vannoi leiset pumpi a World Cup ana umna, Seoul khopi a World Cup Stadium a chun, Korea National Prayer Day kiti aumin, hichea chun, David Yonggi Cho kitipa hin Pathen thu aseiyin, miho chun lhilong pumin ataovin, lhilong pumin akap uvin, Pathen koma taona kanei uvin. Keima tah jong kaga neiyin. Hichea chun sopite ho, mipi alakh alakh a kikhom chun, mitlhi longa Korea te khantouna ding le, Korea ten Pathen na hatoh atoh theina diu le, Korea Pathen aventupna dia taouve. Tunia inam sung jong hi akiledoh ding idei uva ahile, Pathen inam pumpi uvin, Pathen maiya idilsuh uva, Pathen ihol uva, Pathen maiya Pakai kiangbula ikhupsuh uva, itao teng ule Pathen i-o ngeipeh diu ahi. Hijeh a chu igel a ahile sopite ho, South Korea hi 2010 chun World Design Capital ahitan ahi. Pathen in iti dan a khentousah u ham, Korea te tobang a hoi umpoi, mi melhoi gam ahiuve. Itia len thei u ham tile, Pastor pan ana seina chun, Park Van Ho kitipa Senior Pastor Presbyterian Church of the Lord, amapa ana seina chun, Pathen in kataona angaiyin, eihousah tauve. Pathen in tuhin phatthei bouvin kahoi tauve ati ahi. Sopite ho, igam u kiledohna ding hin thildang kahepoi, taona le thumna le en ngol a Pathen ibel diu ahi ti chu tunin iseidoh nom uvin ahi. Ale aban ivet a ahile amite dinga Daniel taona, chutah chun ken jong Pakai Pathen lam kangan, ahenga taona le thumna kathon, en kangolin khaodip pon kakisilin, vutvam kakiloije, tin Daniel in ana seiyin ahi. Daniel bung 9 chang 3na chu ivet a ahile, sopite ho, Daniel, amite Israel te dia taona chun en angol e ti akimun ahi. Tunin en ngol a Pathen koma natao uva ahile Pathen nakikhelsah ding ahi. Kukite jouse, na Thadou Kukite ho jouse jong hi, ven, Pathen nakikhelsah nadin, Pathen koma en ngolin taovin lang, Pathen hen lang, Pathen koma kisep lha le chun Pathen in na inchen akiledohsah ding ahi sopite ho. Na insung le namsung kiledohna ding hin en ngol a taona tailou ima dang aumpoi ti hi tunin kaseidoh nom in ahi. Vannoi leiset a houbung khangtou penpen, Myeongseong Presbyterian Church, the fastest growing church in the world kitin, hiche Myeongseong Presbyterian Church ho hi Seoul khopi mama hin mega church ahin, ale tutu hin lakh khat aum uve. Hiche member lakh khat lah hin Mi 20,000 jingkah matah in athouvin Pathen abon uvin, jingkah matah in Pathen koma ataovin, O Pathen, nei khantousah tauvin ati jeh in tuhin vannoi leiset a gangtah a houbung khangtou pen ahitauve. Tunin houbung sunga helthahna le kilungtona itia um theilou ham tile Pakai donglouva lamkai, Pakai donglouva evangelist, Pakai donglouva pastor i um tah jeh uvin sopite ho, i gamsung uvin lhagaovin na atong thei tapon ahi. Tulai Manipur sunga jong kavet na hile sopite ho, Imphal sunga um henlang, Lamka sunga um henlang, muntina Kuki chate umna jouseuva, o eimite umna jouseuva kavet na hile taona ging talou ahi, insung tamtah ahi. Hijeh a hi iboi gam u hitai. Inam sung uva kitoh thei tapoi. Itia kitoh lou ham tile Pathen idalhah jeh u ahi. Tunin Pathen hi bel u hitin, Pathen lam mai veu hitin, Pathen mai hol u hitin, Pathen lunglhaina in um u hitin, Pathen hakouvin kou leu hen Pathen phatthei boh diu ahi. Akap puma Pathen a tao ho Pathen adonbutna chu akhatna chun, kaseidoh nom in khatna chun Pathen in itobanga taona ho chu ana donbut nam. Pathen in kap puma taona adonbut ho chu akhatna chun Hannah kiti nu hi ana donbut in ahi. Hannah hiche nu hin cha anei thei tapon. Cha anei theilou laiyin First Samuel bung 1 chang 10 na chu ivet na hile Hannah hi lhasetah in chapa ngaichan akap tan ahi sopite ho. Hiche laitah hin Pathen in chapa khat apen Samuel ahung peng tan ahi, Pathen loupina chang hen. Hiche chu ipi jeh ham tile Hannah lhasetah a kah a mitlhi puma Pakai chapa kangaicha e ti phat a akah jeh a Pathen in cha apeh ahi. Tunin jong ven, cha neilou nahi a, o na insung genthei hi a, natup ho nalolhin louna chu ipi jeh ham tile Pathen namai navet lou jeh ahi, Pathen nabel lou jeh ahi, Pathen koma natao lou jeh ahi. Tunia pat in Pathen koma hatao taovin taovin lang, Pathen geldoh le chun Pathen in phatthei naboh ding ahi. Hannah taona Pathen in asan ningin, anina chun Hagar, Genesis bung 21, chang 15 a pat a 17 chan ivet na hile, Hagar kiti nu hin Pathen ana bon in, Pathen masanga hakan akap in, O Abraham in aji Hagar kiti nu hi gamla, gamthip lah a asolmang tan ahi. Achapa Ishmael kiti naosen toh chu asolmang tan. Gamthip nona Paran gamthip noiya um lai lhonin lungleng vaitah a acha thi ding gel a, acha Ishmael chu adalhan. Hichea chun gamla thim tah hin kacha chu itile hung thi ding ham, twipai a twi abei tai, hijeh chun athi ding anga jing laiyin. Hiche Genesis bung 21 chang 15 a pat a 17 chu ivet na le kimun ahi sopite ho. Hichea hin, ale, Ishmael kiti chu gamthip noiya dangchat a hung kap tan. Hakan ahung kap tan ahile, vana konin Pakai vantil in ahin hou tan ahi. Hagar, ipi dinga nachuti ham, naosen chu kipomdoh loijin, ajeh chu ama hi nam lentah kahisah ding ahi, ati tan ahi. Pathen loupina chang hen. Tunin sopite ho, Pakai koma natao uva ahile nute ho, nacha dia natao uva ahile phatthei nachan ding ahi. Tunin nacha dia en nangol a, Pathen hakouva nakou chan a, Pathen in nadonbut ding ahi. Nadonbut kahsen tauvin. Hagar jong hi ataona Pathen in asangin, Ishmael chu aga kipom tan ahile akoma chun Pathen in twikhuh khat asempeh in. Hiche twikhuh chu amu tan ahile, amani hichea chun twi chu adon lhon tan, Pathen in Ishmael kiti hi asun, achilhah ho jouse nam lentah ahisah tan ahi. Athumna chun kap puma, asun ajan a kap kap ma Pakai kou ho, Pathen adonbut dan chu athumna chun Hezekiah kitipa lengpa ahi. Hezekiah hi Pakai Pathen hitin asei tan, Hezekiah na insung mite kisemtuh tan, ajeh chu nangma nathi ding nadamdoh lou ding ahi ati tan ahi. Isaiah bung 38, chang 3 a pat a chang 5 chan chu ivet le sopite ho. Hezekiah hi a insung semtup dinga, ven Hezekiah koma hin Pathen in thu ahin sei tan. Hezekiah hin bang mailam angan, lhasetah in akap tai ti akimun ahi sopite ho. Lhasetah a akap phat chun Pathen nasatah in ahoupin. O, Isaiah bung 38 chang 5 na ivet le, Pathen adonbut pai tan ahi. Lhasetah a akan ahi sopite ho, Sam lang ivet na ahile, Pakai, kalhilung jouse hi kikhol in, nahaicha sunga kikhum e ti ahi. Tunin sopite ho, genthei tah a nakan hi Pathen akhum e. Pathen in nakholpeh e, nalhilung chu ijat hitam tia bottle sunga khol ahi, ahai sunga khol ahi, phatthei boh chang thei hitai ti phat le phatthei naboh ding. Tunin sopite ho, phatthei channa da ichan geiya nakah kha tam? Nachate phatna da nakah kha tam? Tunia hi kachate khoh tai, aji judon ho jong, o nute ho, tuni lha phat hin hoitah in gel ding kahin temin ahi. Najipan ju adon a, najipa phalouva kisah ahi jongle, ven lhasetah a, Hezekiah akah a, o Pathen in adonbut bang hin, ven nang jong nakah na Pathen adonbut ding ahi, Pathen in adonbut tan, hitin aseiyin ahi, ven, Hezekiah koma chu Pathen in hitin aseiyin, keiman nataona kajan, nalhilun jong kamutai, ven nahinkho hi kum 15 kajop be peh ding ahi atin ahi, Pathen thangvah in umhen. Hiche ivet na hile sopite ho, Hezekiah akah na Pathen in adonbut in, ven nataona kajan, nalhilun kamutai. Pathen in itaonau aja e, lhilun hi athon a akoipoi. Tunia natao laisea Pathen phatthei naboh ding. Hijeh chun igel diuva pha chu, tunin natao kha hinam sopi? Tuni lha hi hoitah a decision nalah ngaiye. Pathen thu nangai jing lai hin, Pathen hoitah in gel in lang, Pakai, tao tange. Katao kha tapoi. Ka insunga pha tapoi. Na insung se chu mi jong ngoh ahin, nachate phat lou jong mi jong ngoh ahin, nataona van hinte. Pathen lam ven lang, Pathen masanga kisep lut in lang. O Pathen koma kap le chun Pathen in Hezekiah lengpa asemphat bou in asempha tante. Alina chun David ana kap in ahi. O David hi galhat tah ahi vangin, Ziklag khopi ana kihal gam tan. Amalek miten anei agou jouse ana chom gam tan. Aji achate jouse galhing ana kai tauvin ahi. 1 Samuel bung 30 chang 8 na chu ivet na hile, O David chu Pakai mina kihatsah na nalaiyin, hitin asei tan ahi. Pakai, Amalek mite hi anung u del leng kaphah pha jou ding hinam atin ahi. Sopite ho, Pathen in adonbut in, del in, del in, iti jongle naphah pha teitei ding ahi. Nachate, najite, hiche naji nachate jouse jong naga le lhetdoh jou ding ahi. Ve naga le puidoh ding, del in, del in atin ahi. Tunin sopite ho, phat avaigei poi. Na insung tuni chan geiya nasetna, o nachaten thu ngailouva, na insung kikhel theilou ahi jongle kei vang imacha hitapon tin gel dan. David in Amalek mite del leng kaphah pha jou ding hinam, kaphah jou ding hinam ti laiyin, Pakaiyin del in, del in atin ahi. Tuni jong sopite ho, nang le kei nu le pate ho, o nungah gol ho, tuni lha hi ipi gel diu ham tia le Pakaiyin del in, del in atin ahi. Nana fail tah mai thei hi, jinei vangse jong nahi thei hi, hijongle Pakai um nai. Mihem in nagel them hijongle Pakai um nai ti nageldoh ding ahi. Tunin mihem in nagel them hijongle Pakai um e, Pakai phatthei neiboh in ta. Amalek mite del leng kaphah pha nadem, Pakai kahinkho luiya kana bolkhel ho hepa. Kadalhah a Pakai nangma kakisan ding tai ta, Pakai kom najot din kahin temin ahi. John Knox kiti pa, o, Pathen thusei minthang pa hin ipi ana sei em tile, Pakai Scotland neipen tin ana kap in ahi. Sopite ho, tunin jong o, Pathen natong ahung kha hijongle Pathen natong jouse jong igel diuva pha hi. Pakai masanga, o, lhagao mang met theina din Pakai keima jong neimang in, kahinkho ahung lhung dinga, o, kamasanga thil tamtah, lhagao mang ding tamtah um in Pakai, lhagao mang neipen tin kap u hite sopite ho. Hijeh chun ilhiu ago gam tan. O Pakai natong hon jong, thil Pakai natoh tahtah sangin, lhagao mang gamet ding igo tapouve. Tunin sopite ho, keima jong kaki-oimoi, camp bol in muntina kache in. Pakai jal in o, camp bolna hin, crusade akibol in, muntina camp kabolna kavet nai le, mihon lhisoh puma Pakai ahin bel teng ule, kalelna jouse, kacholna jouse abei jin ahi. Ipi jeh ham tile lhagao mang ga Pathen in eimusah e. Kamihina mong mong hin, o evangelist Paogin hi, imacha hipoi. Pakai masanga lungtol tabang ahi bouve. Chihna jong neipoi, kisonpi ding jong kaneipoi. Mi kammol kahi. Ahivangin kamthip jeh a Pakai natoh ding ahipon. Na vision, Pakai, lhagao mang napohna na, lhagao mang dia, mitlhi nanei phat phat na le Pakai in namanchah ding ahi sopite ho. Billy Graham, vannoiya evangelist minthang loi tah a kihe Billy Graham evangelist pa hin, o, Pakai natoh laiyin, scholar hon ahung sei tauvin, Bible scholar hon ipi asei uvem tia ahile thu adong uvin. O Billy Graham, evangelist pu, nangin Pathen thu nasei le, mi asang som asang jan hin mitlhi lunga kap pumin Pakai masang an belin. O, apengthah uvin. Mihem hinkho kikhelin, juni ho hinkho kikhelin, noti ho hinkho kikhelin, Pakai masang an bel uve. Ahile keihon itile, Pathen thu kasei u le khatchan Pathen atahsan lou ham, nang san la Bible kathem uvin, tin ahung dong tauvin ahi. Billy Graham ipi adonbut am tile, khupsun tauvin, khupsun tauvin atin ahi. Tunin sopiteho, khupsua Pakai koma itao uva le, Pathen nasatah a phatthei iboh diu ahi. Tunin o, en ngol a natao uva ahile, ni 10 katipoi, ni 3 beh jong natao kha hinam. Na insung phatna dia hin natao kha nam ti hi nagel ngai e. Tunin en ngol jat chom chom in, en ngol a taona lah a thupi penpen chu sopiteho. Tui lei lei dona, o bu ngol a breakfast cha jong nelouva, Pakai masanga, Pakai kathi le thi tange, Pakai phatthei neiboh lousea kalha lou ding ti ho khu, Pathen in nasatah a phatthei boh ahi sopiteho. Bible ivet na hile ipi asei em tile, kei louvin nahon ima nabol thei pouve atin ahi. Hiche John bung 15 chang 5 na chu ivet na le Jesu ajao lou le imacha bol thei pon ati. Pakai apen lou le na insung chu penna bei ahi sopiteho. Tunia ipi tia insung sa atam e, insung nom atam e, in hoi atam e, ahivang insung nom alhom in ahi. Insung nom kiti phat chunga, asunga cheng ho chu akitoh lou le anom lou ahi. Tuni insung nom akiti phat le sopiteho, asunga cheng hon Pakai ahet phat le chu insung nom ahi. Hallelujah. Tunia igel diuva pha chu sopiteho, igel diuva pha chu, ipi ham tile kei louvin nahon ima nabol thei pouve. John bung 15 chang 5 na hi vet le Jesun, kei louvin nahon ima nabol thei pouve tile Pakai. Nadammo ahi jongle nadammo nalai chu tham in lang. Pakai, o neidamsah teitei tan natao le Pathen na o ajah ding ahi. Hallelujah. Tunia igel diuva pha chu sopiteho tuni lha hin. O, tuni lha hung kikhom jouse. Nungah gollhang le nupi upa hijongle. Nabonchauva katepna nom u chu ipi ham tia le. Sopi, phatah in kigel in lang. Tuni lha phat hin Pakai thu nangai dungjuiyin. Pakai, tua pen a katao pen ding tai. En ngol a taona hi, atom bomb sanga hat jo ahi. O, tunia pen a Pathen kabot ding tai. Jacob in Pathen abot banga kabot ding tai tia nagel ding ahi, sopiteho. Jesun ana seiyin, ahin, hitobang hi en ngol a taona beiyin ahung umdoh ji poi atin ahi. Hijeh a chu en ngol a taona hi Pathen chapa Jesu Christan amatah in asei. Tunia en ngol a natao uva ahile Pathen in nasatah a phatthei naboh ding ahi sopiteho. En nangol phat le natahsa lel inte, ahivang nalhagao kipah ding, hallelujah. Tunin Pathen koma en ngol in taovin, natao phat le Pathen phatthei naboh ding. Ven na insung kikhel theilou hijongle sopiteho. O Pakai koma taovin lang, ni 3 beh taovin lang, ni 3 le jan 3 beh chu en hoitah in ngol in lang, imacha nelouvin um le chun a result namu ding. Sopiteho, tuni lha hin achaina a kaseidoh nom chu, ibonauvin mit sing u hite, mit sing, mit nasin jing laiyin kaseidoh nom chu ipi ham tia ahile. Tuni lha hin chona kanei nom e. Pakaiyin tuni lha hin taona din kei vang Pakai thu kangai a. Pathen thu tuni lha kangai dungjuiyin kei jong tua pen en ngol in tao tange ti jouse khut hin tung uvin sopiteho. Kei vang katao pen ding tai nati jeh in nakhut hin tungin Pathen loupina chang hen, Pathen phatthei naboh hen. Tunia pen a hin natao pen ahile phatthei nachan ding sopi. O, nagenthei jouse Pathen koma lelhan lang. Pakai koma o, na insung kikhelna din. Ven, najipa kikhel theina din taovin. Najinun Pathen ahet theina din taovin. Nakingailutna hon lhahsam louna din taovin sopiteho. O, tuni lha hin kaseidoh nom chu ipi ham tia ahile mit nasing pumin nangaiyin. Igamsung u hi family problem atam e. Igamsung u ahahsa tai. Igamsung u ahahsat jeh hin sopiteho. Itobang ham tile akicheng ho jong phatea kicheng thei talou. Ahile igamsung uva hin itobang um ham tia ahile. Nupa kitoh lou atam tai. Nungjam a acha jong ngailu talou. Ahile nupa kikhen atam e. Aji that loi um e. Ajinu acha in jong apa then ipi jeh ham tile. Igamsung in Pathen thun vaihom tapoi tina ahi. Tunin na insunga Pakai in vaihom hinam ti gel din kahin tem e. Sopiteho nakhut koi lhatan. Pathen nahoupi hen tuni lha hin. O Pathen naumpi hen lang, phatthei naboh hen lang. Tua pat a an ngol a natao uva, a result namu ni le sopite ho, Pathen in nasatah a phatthei naboh ni le, ven, Pathen loupi ding ahi. Hallelujah. Hijeh chun Nineveh khomiten an angol uvin, alen aneo uvin an angol phat uva, O Pathen in nasatah a gamsunga kikhelsah a, ni 40 jou le hiche khopi kisumang ding ahi tia ana Jonah themgao in aseina chu, o, asoh tapoi, ipi jeh ham tile lengpa gei abona kisuhnem jeh u ahi. Tunin inam u jong hi ikisuhnem uva, lamkai henlang, ale houna tong ho henlang, ibon uva khupsoi tao uva, mitlhi loi tao thei phat ule sopite, igamsung u hi revival hung ding. Tuphat hin achaina kasei nom chu sopite ho, tuni lhah hin Pathen koma tao pen tadi kahin temin ahi. Khupsuh a natao uva, an ngol a natao uva, na insung kikhelna ding le Pathen in mabana phatthei nabohna din, khupsuh a tao jinga, dilsuh a tao jing tadin, Pathen in ichan cheh uva din phatthei eibohpeh tauhen.